Go! Ano, pasok ko. Klaro, oy. Sige, be. Tanaw na to, be. Kung masud ni, makabangka ko speedlers. Patay, bangka ko speedlers! Murag na yung ungo diri. Murag na yung ungo ni Kita ko ay. Murag na ambat diri. Imuha ba ni ambak boy? Ano ba? Oh, lagi. Klaro na to. Kapuha na atong buang mo. Nice shot. Oh, napay draw. Giun sa man to nimo bay. Giun sa man to nimo na ni draw man to. Down. Mo ba? Din, Oh, mao na akong gisulti nimo gahapon man. Come on, fade. Fade. Ako yawa, gi-call pa niyang shot. Fade ko no. Ako yawa, maka-shape man siya. Fade na. Ricky Fowler. Ricky Fowler na. Mo na Ricky Fowler. Hindi na di ka fade. Oh, fade. Dili fade. Fade. Fade, fade. On the tee, Iron Crystal. The snake tee. Wow! Woo! Woohoo! Fade. Nice shot, Mads! Oh. Straight kayo. Diya magkagapon, dapit ha. Nasubra kay kagapon. Yawa. Yo! Straight ra gyud. Sila. In the hole! Ah, grabiha naman sa day! Ah, grabiha! Sus! One yok na likuang. Taya sa dimal. Lumba! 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 Mata! Hiya! One, two, three, go! Wala! Nothing but the bottom of the cup. Sa bugnawa, oy! Mas bugnaw pa sa hot milk. Make UP Cebu High School Batch 87 healthy again. Okay. Woohoo! Cheers and tables. Pork and beans and green cardava. Ah! Par save. Par save. So sinaya ron. Ayaw! Ning ungot ka, sir. Tararan! Ayang sud ka na. Nice shot. Practice ba yun kay Para ma-impress si Rudy Bet nimo. patay.